Snipefran comentando, estamos acá. Bueno, hoy vamos a hablar de los perros. Estas típicas personas, esos típicos animales tiernitos, bonitos. No, en realidad no. Hay unos perros callejeros, otros perros que te muerden. Mira, vas caminando tranquilamente y terminas con un tajo así. Vas caminando tranquilo, vas en bici tranquilamente y terminas con un agujero así. ¿Por qué? Por los tontos perros callejeros. Después hay otros perritos pequeñitos, bonitos, que te cagan toda la casa. Más cuando son bebés. ¿Qué problema tienen? Que están todo en el patio afuera y no van a cagar afuera. O mira, o sea, son chiquitos. What the fuck. Así que chicos, bueno, Lo que más voy a... hay que sacarlos fuera todos los días, hay que encargarse, hay que pasearlos. Pero si sos como yo, estás todo el día con el celular, como o con la computadora. Bueno, bueno, sos muy mentiroso. Si sos muy mentiroso, no lo ves. Si sos muy mentiroso, te va a pasar esto. Un día si vas a la escuela y decís, yo tengo un perro que a mí un perro me mordió acá, y te dicen, a ver, no, ya se me curó. Entonces vos por ahí y bueno, vas y hasta que finales esa mentira se vuelve realidad. Te vas con un tajo así, vas a la escuela y igual te dicen, no, llama a mi mamá. ¿Por qué? Porque me hizo un tajo acá. ¿Quién fue? Un perro. Un perro, te caíste de la bici. Van a decirle, pero ¿por qué hablaste bien a la mierda? Bueno, ya lo estamos yendo bien a la mierda del tema. Bueno, los perros son muy entretenidos, bonitos, pero como ya lo dije, me molesta mucho lo que me salen a correr. O sea, ¿qué problema tienen? ¿No le gustan las bicis? ¿O no me gusta mi cara? ¿No le gusta mi cara? Un día terminé sangrando el pie. Se me estaba sangrando el pie porque andaba a adivinar. ¿Qué? ¿Me sacó a correr un perro? ¿Qué pasó? ¿Me mordió? No, obvio, sí, me mordió. Y bueno, entonces, bueno, llegamos casi al final del video. Vamos a decir una última cosa. Si este video llega a 20 likes, haré otro video de que se trate de lo que quieran ustedes, o si no, hago uno propio, ¿vale? Bueno, chicos, seguro un video ahora, bueno, pero ahora seguro. Bueno, chicos, hasta acá el video, los vemos y chau chau. Esperen, mira, suscríbanse si les gustó. Suscríbanse si les gustó el video, den like si les gustó el video, comenten y compartan. Muchas gracias, chicos. Gracias.